A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc tov za'yie dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem Jauv-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Laauv Zaaux Guoqv, Taiv Guoqv, haaix norm guoqv yaac zeiz orqc, dongh muangx jienv naaiv se za'gengh yaac a'hneiv zipv mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc. Se gorngv haaix dauh oix heuc daaih gorngv waac fai maaih haaix nyungc dongh wuov oix bun daux gaux weic naaiv orqc, se heuc daaih naaiv oc. Ih norm kuing, 00, 120, 27, 05, 08 nor orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei orqc, mbuo jangx jienv mbuo nyei ziangh hoc se maiv fih hnangv meih mbuo nyei benx lungh hnoi zanc, yie mbuo nyei benx lungh muonz zanc naaiv orqc. Nor hnangv naaiv nor, se gorngv meih mbuo heuc dongh wuov meih mbuo nyanc baac lungh muonz hnaangx nor, ziouc haih duqv caux yie gorngv waac oc. Naaiv orqc, naaiv diuh nzung se laengz zingh Tin-Hungh nor, se wuov mbuo nyei Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih. Se za'gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh daic weic mbuo orqc. Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx nyei ninh yaac liuc leiz bun mbuo. Dongh wuov mbuo buangh kouv nyei, Ziouv Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem. Naaiv naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv wuov, mbuo za'gengh bieqc hnyouv, mbuo za'gengh hiuv hnangv naaiv nyei fai? Se orqc, hiuv gorngv Ziouv Yesu daic weic meih, se hiuv gorngv nyungc-nyungc dongh wuov meih maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Se gorngv meih hiuv hnangv naaiv nor, meih yaac gengh nyei maaih hnyouv laengz zingh Ziouv. Naaiv orqc nor, maiv daan gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo haiz ninh mbuo maiv lamh hnamv, haiz ninh mbuo maiv maaih dorngx kaux, ninh mbuo ziouc tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv guangc mienv fai tengx ninh mbuo zorc baengc lo haaix nor, duqv Ziouv Tin-Hungh tengx liuz nor, ninh mbuo gorngv, O, ih zanc yie sienx Ziouv aqv. Mv baac hnangv haaix nor maengc maiv goiv yienc maiv tiuv nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo corc hnangv naaiv nyei nor, mbuo zuqc goiv hnyouv. Ziouv Tin-Hungh nyiemc gorngv haaix dauh sienx ninh wuov se dongh hnamv ninh, muangx ninh nyei waac, ei jienv zoux. Se maiv zeiz gorngv kungx muangx hnangv, mv baac ei jienv zoux. Naaiv nyungc mienh naaiv dongh wuov duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en se haaix zanc daic nor, lingh wuonh ziouc maiv zuqc mingh yiem wuov deix nyuoqc diev kouv, mv baac duqv caux Ziouv yiem. Orqc, mbuo yiem naaiv duqv haiz Ging-Sou nyei waac camv, mbuo yaac duqv haiz ziex dauh mienh muoz-doic gorngv zingh ginx nor, hnangv naaiv mbuo buatc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv se za'gengh maaih nyei, za'gengh zien nyei. Yie haaix zanc yie duqv haiz wuov mienh muoz-doic nyei zingh ginx gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor sienx Ziouv, liuz nqa'haav buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh goiv yienc hnangv naaiv, yie gengh nyei a'hneiv haic. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv meih maaih haaix nyungc zingh ginx bungx daaih naaiv bun mbuo lomh nzoih nyei duqv muangx, yaac lomh nzoih nyei laengz zingh ceng Ziouv oc. Orqc, ih hnoi mbuo aengx oix duqv muangx wuov nauz nyei zingh ginx. Orqc, ninh gorngv taux weic haaix diuc ninh sienx Ziouv nor, dongh wuov mbuo oix duqv muangx nauz gorngv naaiv bun mbuo lomh nzoih daaih mangc deix wuov Yopv orqc naaiv. Yopv se benx yietc dauh dongh wuov Ziouv ceng ninh, Ziouv gorngv ninh se benx Ziouv nyei bou, ninh se hnamv Ziouv, ninh se muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh a'hneiv gorx Yopv. Ziouv mbuox Saadaan fai mienv nyei hungh gorngv, Mangc ga'naaiv, meih buatc Yopv nyei ndongc haaix hnamv yie? Nor orqc, naaiv nor Saadaan gorngv, Weic ninh maiv zeiz gorngv ninh hnamv meih lorqc, weic zuqc ninh oix duqv meih nyei fuqv, ninh hnangv naaic zoux hnangv weih. Ninh zoux gorngv ninh hnamv meih hnangv weih. Naaiv orqc, Ziouv mbuox mienv nyei hungh gorngv, Hnangv naaic nor meih mingh seix mangc gaax maah! Ninh guangc yie nyei fai? Ninh maiv hnamv yie zien nyei fai? Yopv nyei maengc naaiv aqv nor, jiex daaih ninh benx dauh butv zoih nyei mienh, maaih nouh camv, maaih bou camv, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Mv baac zuqc Saadaan seix, nyungc-nyungc zuqc zorqv mingh nzengc, biauv mbaang nyungc-nyungc auv hnyungv yaac mingh nzengc, zengc ninh ganh butv baengc liuz, ninh nyei doic daaih gorngv ninh ziex nyungc nyei gorngv se, Mangc gaax naaiv, laaix meih zoux dorngc nyei sic, Ziouv hnangv naaiv mborqv njaaux meih. Nor mv baac Yopv ninh sienx dingc nyei, ninh gorngv ninh se maiv zeiz gorngv ninh zoux dorngc weic Ziouv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh. Maiv gunv ninh buangh hnangv naaiv, ninh hnamv Ziouv nyei jauv corc wuonv nyei, ninh nyei sienx fim corc wuonv nyei. Nor ih zanc mbuo mangc deix gorngv Yopv ninh hnangv nor longc ninh nyei maengc ndaangc dongh wuov ninh buangh zuqc kouv naanc nyei jauv wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam wuov mbuo duqv gorngv taux ninh se faix fim nyei, ninh yiem zingh, ninh yiem zingh mangc haaix nyungc nor orqc. Hnamv daaih ninh faix fim ziex nyungc nyei, mv baac lengc jeiv ninh gorngv taux ninh maiv mangc siec nzueic, dongh wuov mangc liuz meih hnyouv hanc wuov nyungc wuov nor ninh maiv mangc. Naaiv orqc, mbuo ganh ni mbuo faix fim nyei fai? Gorngv mbuo mangc haaix nyungc orqc, mangc liuz mbuo haiz oix nyei mv baac mv bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yaac dorh mbuo zoux zuiz, mv baac mbuo corc mangc nyei maaih nyei fai? Se gorngv hnangv nor nor mbuo zuqc dingc orqc. Nor ih hnoi ninh gorngv taux gorngv-baeqc nyei jauv, mangc gaax orqc, Yopv ninh hnangv haaix nor simv. Naaiv orqc, yiem naaiv Yopv 31 zaang da'5 mingh taux da'8 oc. Naaiv Yopv 31 zaang da'5 naaiv gorngv, Se gorngv yie zoux jaav nyei jauv, yie nyei zaux yaac siepv-siepv nyei mingh nduov mienh. Tov Tin-Hungh nziang yie yiem baengh fim nyei tin-baengh nziangx, ninh ziouc hiuv duqv yie maiv zoux dorngc. Se gorngv yie nyei zaux-mbiec yangh pien zien jauv, yie nyei hnyouv yaac gan yie nyei m'zing. Se gorngv yie nyei buoz maaih haaix nyungc zuiz guoqv jienv, gunv bun yie zuangx yaac bun ganh dauh nyanc, yaac tov weic yie cuotv daaih nyei gaeng-zuangx liemh nzungh baeng cuotv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se Yopv aqv, ninh gorngv ninh sienx Ziouv, ninh maiv daan gorngv ninh sienx Ziouv hnangv, mv baac ninh za'gengh yiem puix dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv taux gorngv-baeqc nyei jauv, ninh gorngv ninh maiv siepv-siepv nyei mingh nduov mienh se gorngv gorngv-baeqc nyei waac aqv. Nor bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo gorngv nyei jauv hnangv haaix nor. Nor orqc, se gorngv mbuo gorngv maiv zien nyei a'leiz se mbuo gorngv-baeqc. Nor jiex daaih mbuo jienh nyei gorngv-baeqc, nor ih zanc mbuo hnangv haaix nor? Mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo guangc nqoi gorngv maiv zien nyei jauv, mv baac mbuo kungx gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Nor orqc, Yopv gorngv se gorngv ninh hnangv naaic zoux nor, se ninh nyei gaeng-zuangx dongh wuov zuangx cuotv daaih wuov, se bun ganh dauh duqv nyanc. Ninh hnangv nor gorngv weic zuqc ninh za'gengh nyei, ninh maiv la'guaih gorngv-baeqc fai gorngv maiv zien nyei jauv. Nor ninh cingx daaih haih hnangv naaiv nor gorngv duqv. Nor dangh mbuo aengx daaih mangc gaax Yopv nyei maengc ninh hnangv haaix nor. Mv baac ih zanc nor bun mbuo muangx mbuo nyei naaiv jaax-zei mienh muoz-doic orqc, zinh ndaangc ninh maiv sienx Ziouv ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Ih zanc ninh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor goiv yienc ninh nyei maengc. Se maiv daan gorngv kungx gorngv Yopv nyei jauv. Yopv se yiem jiex daaih ziex waanc cin hnyangx aqv. Mv baac ih jaax hnoi Ziouv nyei Singx Lingh yaac zoux gong fih hnangv nyei. Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv nauc gorngv oc. Jangx taux zinh ndaangc yie nyei loz-maengc, maaih maaih yietc hnoi njien-youh, zuqc zuiz gunv jienv loz-maengc. Hnoi-hnoi kungx maaih youh nzauh buangh hnyouv, nzauh ndongc haaix maaih maaih dorngx kouv, weic laaix maiv oix goiv hnyouv. Mingh dorng jienv jaa liuz, yie mbuo mingh taux yiem nyei nor, ziangh hoc naaic yie mbuo yaac zaangc jienv buo bung nyei mienv. Yie da'yietv se zaangc jienv wuov leiz-zoux mienv, aengx zaangc leiz-yaangh mienv, aengx zaangc wuov leiz-bienh mienv liuz aqv. Hoic gau yie i hmuangv yaac mv maaih gorn mv maaih guv liuz aqv. Sipv gau yaac mv longx. Yiem daaih yiem 2004 wuov hnyangx, zuqc mienv hoic yiem wuov 4 la'hnyangx laic yiem zih hlaax mienv hoic jienv yie mingh taux 4 hlaax saeng-luoqc, yie cingx mingh buangh ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac yie hiuv gorngv dongh yie mv sienx Tin-Hungh, zuqc mienv hoic yie daic mi'aqv. Liuz yie mingh buangh ninh mbuo, yie haiz oix sienx Tin-Hungh gau, mv baac ninh mbuo yaac bingx jienv yie, ninh mbuo yaac mv gorngv mbuox yie. Liuz yie mbuo i hmuangv naaic juangc jienv caangh laangh gau, nzauh heix dongh mv mingh sienx Tin-Hungh nor, yie daic liuz aqv. Yie mv yiem liuz wuov nyungc hnoi nor, mienv mborqv yie daic liuz wuov nyungc nor, mienh sieqv gorngv ninh nzauh heix, nzauh aqv dangh ninh maaih i muoz gu'nguaaz dangh ninh dorh mv duqv. Liuz yie mbuo juangc jienv caangh laangh ndaauv nyei, yaac dongh hitv mv gaengh haih daux gaux mv baac gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv laic oix gau, yaac mv gaengh lorz duqv mienh sienx nyei laangz naaic mv gaengh sienx liuz wuov. Liuz laengz zingh Tin-Hungh yiem naaic, dongh yie sipv gau mienv naaic yie mbuo zoux ziex nyungc nyei orn yuonh fiu. Liuz yie mbuo naaiv deic-bung aengx gorngv dorngh lungh, orn yuonh fiu liuz aengx baengh koi wuonh, dorngh lungh koi wuonh. Liuz yaac mv longx, liuz zoux ziex nyungc nyei yie maaih biei dauh dungz faix nyei mv baac yie butv gau baengc aengx zorqv daaih daaih liuz mi'aqv, mv maaih. Liuz aengx mingh gaav muoz-doic nyei daaih zoux. Yie mingh gaav muoz-doic nyei daaih zoux gau, liemh muoz-doic nyei jiez gorngh diex yaac nqaatv daaih zoux orn yuonh fiu nzengc aqv, yaac mv longx. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv yiem 2004 wuov hnyangx yie duqv sienx daaih taux ih hnyangx se 2017 aqv. Yaac gorngv deix zingh ginx bun taux dongh mienh muoz-doic mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, meih mbuo haaix dauh haiz liuz kuv fienx yaac zien sienx aqv. Hiuv gorngv Tin-Hungh gengh tengx duqv mbuo lungh ndiev maanc mienh. Dongh yie yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie zoux waaic gau camv gau. Yie yaac hopv diuv camv hec, benx diuh nouh yietc hnoi. Yie nor daaih giux dongh wuov nyei doic naaic daaih hopv duqv yie mbuo jiex naaiv deic-bung nziang nor, duqv yietc ndiux, duqv 12 jaan diuv yie mbuo kanh zaang daaih maengc diuv naaic. Liuz yie mbuo hopv liuz aengx mv gaux mv baac yie mbuo aengx zorqv heuc mienh sieqv mingh zomx jai daaih, daaih daaih bun yie mbuo nyei doic naaic juangc jienv nyanc liuz yaac mv liouh nyei gu'nguaaz, mv liouh nyei fuqv nyei mienh sieqv dorn mv baac yaac ih zanc yie gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih liuz gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en gengh liouc dorh jienv bun yie mbuo hmuangv doic gengh haiz laengz zingh camv hec. Dongh yie mbuo nyei ziangh hoc dongh yie mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh zoux daaih ziex nyungc nyei camv hec, ndouv zinh nyei jauv nor. Ih zanc yie mbuo guangc duqv 10 lengh hnyangx gengh haiz longx aqv. Dongh wuov hitv nor yie mbuo maaih nduqc cin nduqc cuv ndouv liuz mi'aqv. Mienh sieqv yaac gorngv mv duqv, dongh zinh ndaangc naaic gengh waaic camv gau, zoux ziex nyungc nyei. Cuotv mingh ndouv zinh nyei jauv nzuonx daaih mienh sieqv yaac mv haih la'guaih gorngv duqv luqc joux. Daaih gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, se gorngv ninh muoz joux liuz mbuo aengx gauh giuv. Liuz dongh norm zuiz se hiuv gorngv dongh zinh ndaangc zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc naaic, za'gengh zoux ziex nyungc daaih bun wuov mbuo nyei auv, mbuo nyei mienh sieqv dorn laaic mun hnyouv gau, weic zuqc mbuo yaac gorqv hanh mienh yaac mv maaih die maa daaih tengx mbuo dorh gu'nguaaz, yaac mv maaih daaih goux mbuo. Nduqc norm saeng lorh dorn, nduqc norm wienv, mbuo yaac mv tengx bun mbuo liuz aqv, mbuo kanh muoqv daaih. Mv baac aengx hopv diuv nquin liuz nzuonx daaih maaih ziangh hoc mienh sieqv dorn gorngv liuz joux nor, aengx mborqv waaic liuz, dieh dangx mbaaix huv liuz. Mv baac hiuv gorngv dongh mienv nyei jauv naaic za'gengh nduov jienv mbuo, zuiz nyei jauv naaic gengh baeng jienv bun mbuo gengh haiz mun hnyouv hec. Se gorngv dongh ih zanc nyei zingh ginx cuotv daaih naaic gengh mv haih tengx duqv mienh muoz doic ndongc haaix camv, mv baac mbuo muangx liuz, se gorngv mbuo gorqv hanh nyei mienh naaic, mv hiuv duqv mbuo naaiv haaix dongh nyei naaic. Nyei gorqv hanh naaic, yie duqv 31 hnoi naaic, dongh nyei maa guangc liuz nyei die guangc jienv mv dorh yie, guangc jienv mingh lorz da'nyeic dauh maa liuz, nyei nauz diex hlorv yie hlo daaih. Ih zanc yie jangx taux nyei nauz diex nyei en-zingh nyei, mv baac liuz mbuo laanh yiem bung yie yiem bung liuz, lauh lauh nzuonx taux hnangv, mv baac yaac mv haih hnamv ndongc haaix, ninh mbuo mv gan yie. Liuz ninh mbuo gan wuov deix gorx doic hnangv liuz yie mbuo se gorngv taux jangx ninh mbuo hec, dongh maaih ziangh hoc mbuo hietv maaih haaix nyungc nyanc kuv liuz mbuo haiz jangx ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac mv daaih gan mbuo liuz. Ih zanc se maaih nduqc dauh die hnangv, maa yaac daic mi'aqv. Gengh laengz zingh camv hec, yie duqv yiem 2004 wuov hnyangx, yie duqv guangc liuz mienv sienx Tin-Hungh liuz daaih taux ih zanc gengh laengz zingh camv hec, gengh duqv Tin-Hungh nyei en aqv. Yie hiuv gorngv dongh Tin-Hungh gengh dorh yie mbuo i hmuangv caux nyei fu'jueiv nzuonx daaih. Ih zanc nyei fu'jueiv yaac maaih dauh maaih muoz dorng jaa mi'aqv, maaih i muoz zeix doqc jienv sou yaac mv gaengh dorng jaa. Yie mbuo i hmuangv naaic kouv nyei, nqox hanh nyei. Yie mbuo gengh hiuv gorngv maaih Tin-Hungh nyei en, kaux jienv Tin-Hungh. Cuotv ndau buatc mienh muoz doic, buatc gauh gox mbuo naaic yaac daaih buatc benx mbuo nyei gorx, mbuo nyei die maa mi'aqv. Ziex Tin-Hungh hnyouv za'gengh ndaauv, bun yie aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih yiem, da'faanh yie daaih lorz ninh, ninh oix zipv, ninh oix njoux, bun yie nyei maengc baengh orn. Yie duqv guangc nzengc yie nyei loz-maengc, daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv. Njien-youh oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, gengh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, za'gengh nyei laengz zingh naaiv nauz camv haic nyei gorngv zingh ginx daaih bun mbuo lomh nzoih duqv muangx. Ninh gorngv daaih weic haaix diuc se ninh oix bun mbuo hiuv orqc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh za'gengh haih tiuv goiv yienc mbuo nyei maengc, Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Yie haiz liuz gengh nyei orn nyei hnyouv haic, yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac duqv orn hnyouv fih hnangv nyei. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx daaih muangx naaiv nauz ninh gorngv borqv jienv naaiv mingh. Mbuo buatc orqc, ninh gorngv taux zinh ndaangc ninh maiv hiuv duqv Ziouv, se loz-maengc wuov ninh hnangv haaix nor gengh nyei laengz zingh Ziouv. Dongh wuov ninh gorngv ninh sienx Ziouv maiv daan yiem nzuih baengx gorngv hnangv, mv baac ninh za'gengh nyei zoux cuotv daaih yaac fungx ninh nyei maengc bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh goiv ninh nyei maengc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, bun mbuo zorqv mbuo nyei maengc zien-zien nyei fungx bun Ziouv oc. Aengx Yopv nyei maengc dongh wuov zien-zien nyei sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, ninh gorngv se ninh faix fim ninh nyei m'zing, mv mangc dongh wuov dorh ninh mingh zoux zuiz nyei jauv. Ninh yaac faix fim ninh nyei nzuih maiv gorngv-baeqc, orqc, gorngv nyei waac ninh yaac faix fim. Naaiv mbuo za'gengh nyei oix zuqc hnangv naaiv, maiv mingh gorngv waac-huv, orqc, mv baac gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, laengz zingh Ziouv. Liuz yiem naaiv orqc, mbuo mangc borqv jienv naaiv mingh, Yopv 31 zaang 9 mingh taux 12, ninh gorngv taux ninh mv mingh hienx ganh dauh nyei auv, ninh ziepc zuoqv nyei caux ninh nyei auv. Naaiv se mbuo mingh bueix caux dongh wuov mbuo mv duqv dorng jaa, maiv zeiz mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox nor, dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Nor orqc, maaih ziex dauh caux doic juangc doic yiem, ndaangc cingx daaih dorng jaa fai mbuo Iu-Mienh nyei fingx dongh benx dorn wuov orqc, taux lungh muonz zanc nor youh jienv mingh lorz sieqv dorn bueix, bueix taux wuov dauh liuz nqa'haav aengx bueix taux wuov dauh. Maaih deix orqc duqv gu'nguaaz mv baac guangc jienv gu'nguaaz aengx mingh bueix caux ganh dauh. Naaiv se maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih mbuo zuqc hnangv Yopv nor. Mbuo mangc gaax orqc, Yopv ninh hnangv haaix nor gorngv. Yiem naaiv 31 zaang 9 orqc, Yopv gorngv, Se gorngv yie nyei hnyouv zuqc baeng mingh lorz sieqv dorn, yie yaac bingx jienv yiem yie nyei juangc laangz mienh nyei gaengh ndaangc zuov, gunv bun yie nyei auv weic ganh dauh m'jangc dorn morc buonv, yaac bun ninh caux ganh dauh m'jangc dorn bueix. Hnangv naaiv za'gengh waaic haic nyei sic. Siemv zuiz jien zungv oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc naaiv nyungc zuiz benx douz buov taux zuqc mietc nyei dorngx, yaac bun yie duqv daaih nyei hietc zungv zuqc buov cui. Oix dongh jiex daaih wuov, maiv gunv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mv baac mbuo za'gengh yaac maiv duqv zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv. Mbuo corc zoux ei mbuo nyei hnyouv, corc mingh hienx auv hienx nqox, corc zoux naaiv deix jauv nor, ih hnoi mv gaengh zaih bun mbuo goiv hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz liuz, bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox hnangv. Naaiv orqc nor liuz mbuo ziouc maiv zuqc buangh kouv nyei jauv. Yopv gorngv se gorngv ninh hnangv nor zoux nor, nyungc-nyungc ninh maaih nyei se bun yietc zungv zuqc buov cui nzengc nyei a'leiz orqc. Ninh gorngv nyei se orqc, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh wuov, bun Ziouv dorh mingh nzengc aqv. Maiv daan naaiv hnangv, mv baac ninh gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv ninh hiuv nyei. Se gorngv ninh hnangv nor zoux nor, ninh duqv haaix nyungc? Orqc, ninh hnangv nor zoux nor, ninh maiv duqv goiv hnyouv, ninh daaih zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh daaih mv duqv hienx nyungc nor orqc. Hnangv naaiv mbuo gengh nyei oix zuqc faix fim. Liuz dangh mbuo aengx daaih mangc gaax oc, Yopv se dongh wuov hnamv Ziouv nyei mienh, za'gengh nyei sienx Ziouv nyei mienh wuov, ninh hnangv haaix nor zoux caux ninh nyei nouv. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv henv zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc hmien auv hmien nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, daaih fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv meih ei jienv zoux, maaih hnoi meih zuqc kouv, meih zoux nyei meih ganh zungv zuqc ndaam-dorng. Nor mienh muoz-doic mbuo gauh camv nor mbuo mv maaih nouh fai mbuo mv maaih bou, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv oc. Maaih deix mbuo Iu-Mienh mbuo maaih nyaam maaih laangh, mbuo hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo. Naaiv orqc mbuo zuqc faix fim. Pou-tong mienh, butv-zoih mienh nor, ninh mbuo daaih mv hietv hnyouv mienh daaih wuov gauh jomc ninh mbuo fai daaih bietv gong caux ninh mbuo wuov deix wuov, ninh mbuo maiv buatc wuov deix longc jienv, mangc aiv wuov deix, zoux doqc wuov deix. Mv baac Yopv benx dauh butv-zoih mienh, ninh maaih nouh se maiv hiuv duqv mbu'ziex dauh, mv baac maaih camv nyei. Nor orqc mbuo mangc gaax Yopv ninh hnangv haaix nor zoux bun ninh nyei nouv. Nor mbuo doqc naaiv Yopv 31 zaang 13 mingh caux 15 oc. Orqc Yopv gorngv, Se gorngv yie nyei nouh gauv nouh baaix daaih gox yie, yie mangc piex maiv muangx ninh mbuo gox nyei waac. Wuov nyungc Tin-Hungh jiez daaih naaic yie oix zuqc hnangv haaix nor zaux. Ninh zaah naaic yie nyei ziangh hoc, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau? Zeix yie yiem maa nyei ga'sie wuov dauh fih hnangv nyei zeix ninh maiv zeiz? Yaac dongh naaiv dauh Tin-Hungh bun yie mbuo yiem maa nyei ga'sie zeix daaih maiv zeiz? Yopv ninh gorngv taux se gorngv ninh nyei nouh gauv nouh baaix daaih mbuox ninh haaix nyungc nor ninh muangx. Ziex dauh zoux ziouv nor ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo daaih hnamv daaih ninh mbuo ganh ziouv se horpc hnangv nyungc-nyungc bou fai nouh orqc, mv haih gorngv haaix nyungc, gorngv daaih ninh mbuo yaac maiv muangx. Naaiv maiv hiuv duqv orqc mbuo dongh wuov mingh bietv gong, tengx janx bietv gong, mingh maaic gong wuov nor, mbuo nyei ziouh gong hnangv haaix nor. Gorngv mbuo duqv buangh ziouv longx nor, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Mv baac maaih ziex dauh ziouv hnyouv waaic haic, pienx mienh nyei qaqv, mangc piex zoux gong bun ninh mbuo nyei mienh maiv maaih hnyouv dapv zieqc laengz zingh. Mv baac mbuo buatc orqc Yopv, ninh gorngv se zeix ninh yiem maa nyei ga'sie wuov dauh fih hnangv nyei zeix ninh maiv zeiz nyei a'leiz. Ninh caux ninh nyei bou se yiem Ziouv Tin-Hungh mangc se fih hnangv nzengc, mbuo dauh dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Ninh yaac bieqc hnyouv daaih wuov ninh maaih nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh wuov, yaac maiv zeiz ninh nyei orqc, se benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv orqc, ninh hnangv nor hnamv, ninh zatv hnyouv njiec. Naaiv orqc, mbuo dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh wuov, mbuo oix zuqc hnangv Yopv nor orqc, maiv mangc piex, maiv mangc aiv mbuo nyei gong-mienh orqc, fai mbuo nyei nyaam, mbuo nyei laangh, oix zuqc maaih hnyouv hnamv ninh mbuo. Orqc, ninh mbuo daaih gorngv haaix nyungc caux mbuo oix zuqc muangx, maiv zeiz gorngv orqc mbuo se horpc nzengc nyungc-nyungc, se maiv zeiz, mv baac tov mbuo zuqc muangx. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv. Tov Ziouv tengx zorc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc hmien auv hmien nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, faix fim zauv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maaih ei jienv zoux, maaih hnoi meih zuqc kouv, meih zoux nyei meih ganh zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamz Naaiv oc, mienh muoz-doic, dongh naaiv oc, nqa'haav laai mbuo bun nzaanx naaiv tov juix naaiv Yaagorpc Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz bun mbuo oc, dorh daaih hnamv se gorngv mbuo dongh wuov gauh butv zoih deix ganh dauh wuov nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo tengx mbuo daaih zoux gong, daaih bietv gong caux mbuo wuov, mbuo hnangv haaix nor zoux. Nor Yaagorpc Sou naaiv njaaux jienv mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo oc, hnangv haaix nor gorngv, gorngv se, Butv-zoih mienh aac, muangx yie gorngv oc. Oix zuqc weic meih mbuo oix buangh nyei kouv naanc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo nyei zinh hoz yuqc nzengc, lui-houx yaac zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Meih mbuo nyei jiem nyaanh jiex nzingx mi'aqv. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. Nzingx yaac oix hnangv douz nor, buov nzengc meih mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi, meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo. Muangx gaax, tengx meih mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Meih mbuo yiem seix zaangc kungx nyanc longx, hopv longx, zaaux hienx mbienx hnangv. Naaiv se hnangv uix ganh junc zuov zuqc daix wuov hnoi. Naaiv oc, nor mienh muoz-doic, se zuqc zunh daaih bun mbuo buatc oc, gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Nor mbuo maaih gauh camv mienh daaih tengx mbuo bietv gong nor, mbuo zuqc zoux baengh fim nyei bun ninh mbuo. Nor nyaanh dongh mbuo siou jienv mbuo pienx ganh dauh nyei wuov nor, maaih hnoi mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo mv haih dorh mingh tin-dorngh, naaic deix nyaanh yaac dorh mbuo mingh deic nyuoqc hnangv. Naaiv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo ih hnoi hnamv mangc gaax mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo corc pienx ganh dauh nyei fai? Mbuo corc pienx mbuo nyei nyaam, mbuo nyei laangc nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo corc pienx ganh dauh nor, naaiv se orqc mbuo zuqc guangc aqv, oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc ganh dauh pienx mbuo. Naaiv se pou-tong nyei jauv. Orqc gorngv ganh dauh pienx mbuo se gauh longx jiex mbuo mingh pienx ganh dauh, ganh dauh pienx mbuo wuov, Ziouv Tin-Hungh ganh oix tipv nzuonx bun mbuo orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dauh dauh bun mbuo za'gengh nyei muangx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Zeiz nyei se mbuo ganh nyei qaqv mbuo zoux maiv duqv, mv baac mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haih zoux duqv. Mangc ga'naaiv Yopv ninh haih zoux duqv. Mbuo mangc orqc ziex dauh mienh dongh wuov ninh hnamv Ziouv wuov, ninh haih zoux duqv. Hnangv naaiv nor mbuo mv baac haih zoux duqv nyei. Nor tov Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei tengx gorngv mbuo, gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh nyei zien-zien nyei sienx, za'gengh nyei zoux ei hnangv Ziouv nyei waac zoux, se bun mbuo nyei maengc zuangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv taux wuov leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc.